Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi dengan Mama Alia. Di video kali ini Mama Alia mau makan ini teman-teman. Ini ikan telang kuah kuning teman-teman. Ini ada tumis pare sama udang teman-teman. Ini ada ikan asin. Seperti biasa sebelum makan, ayo kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kuahnya enak teman-teman. Oh teman-teman, mari makan. Mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Itu guys, pakai udang teman-teman.
teman-teman. Kuahnya enak teman-teman. Nah, begitu teman-teman. Alhamdulillah. Nasi sudah habis teman-teman. Sampai di sini dulu video dari aku. Sampai jumpa di video berikutnya. Dadah.